Shalom dan selamat pagi semua. Shalom and good morning, everyone. Selamat bertemu lagi dalam ibadah secara online. It's nice to meet all of you in our online service. Bagi saudara atau saudara yang pertama kali menyertai ibadah ini, For those who are joining us for the first time, kami mengalu-alukan saudara bersama-sama dengan kami. we welcome all of you. Tanpa kita sedari, kita sudah berada di bulan Oktober. Without us realizing it is now in the month of October. Ya, hampir di hujung tahun. We're nearly at the end of the year. Pandemik ini telah kita harungi walaupun ia sangat lama. We have faced this long pandemic. Seseorang mengatakan bahwa pandemik ini memakan tahun ini Someone said that the pandemic has eaten the year karena masa telah berlalu dengan pantas sekali. because the time went past so fast. Dan banyak perkara yang terjadi pada diri kita. And there were a lot of things that have happened in our life. Bagi para pelajar yang memasuki tahun persekolahan pada tahun ini, For the students that has just went to study, kita belum lagi mengenal siapa kawan sekelas kita, sekursus atau sekuliah dengan kita. they don't even know who their classmates are. Kita telah menghabiskan sesi persekolahan kita di rumah dan bukan di college atau di sekolah. They have finished their studies at home. Ia adalah pengalaman yang baru, menarik ataupun bagi seseorang yang membosankan. It is a new experience for them. Some may feel excited, some may feel bored of it. Cuma satu hal yang pasti kita telah melaluinya dan pengalaman ini adalah sekali dalam hidup. But one thing for sure, we have went through this, and this is a once-in-a-lifetime experience. Kita juga belajar banyak pada tahun ini. We have also learned a lot of things throughout the year. Bersosial dalam suasana yang berbeza, Having social interaction in a new environment, bermesyuarat, belajar, berdoa dalam Zoom, you're having meetings, studies, and prayers in Zoom. belajar kemahiran baharu melalui YouTube. And you even learn new skills in YouTube. Kalau dahulu perkataan breakout room tidak biasa kita dengar, sekarang kita tahu apa makna perkataan itu. If last time you never heard of the word breakout room, now you are familiar with it, Betul kan? right? Betul ya, Pak? Yeah. Oke, mari kita memulakan ibadah kita pada hari ini. Let us start our service this morning, Dan mari kita merenungkan kebaikan Tuhan dalam hidup kita. and let us reflect upon the goodness of God upon our life. Kita bersyukur untuk kasih setia Tuhan di sebalik semua perkara yang terjadi. We give thanks for God's faithful love towards us, Bahwa Tuhan itu masih memelihara dan memegang hidup kita. and He has taken care of us, and He holds our life. Kita tahu bahwa masa depan kita terjamin di tangan Tuhan. We know that our future is secure in His hands, Sekalipun kita tidak tahu apa yang terjadi pada hari esok. even when we do not know what will happen tomorrow. Amen. Amen. Mari kita tenangkan diri kita dan kita berdoa. Let's calm ourselves and pray. Haleluya. Bapa di surga, terima kasih karena kasih setiamu yang baru setiap hari. Father in heaven, we thank you for your faithful love towards us, Yang tidak habis-habisnya kasih setiamu dalam hidup kami ya Tuhan. your unending love towards us. Terima kasih untuk pertolonganmu dalam hidup kami. Thank you for your help upon our life. Pemazmur mengatakan, aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. The psalmist say, I lift my eyes up to the mountains. Dari manakah datang pertolonganku itu? Where does my help come from? Pertolonganku datang dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. My help comes from God, maker of heaven and earth. Ia takkan membiarkan kakimu goyah. He will not let your feet grow weary. Penjagamu tidak akan terlelap. Your watcher will not fall asleep. Terima kasih Tuhan karena Engkau adalah penjaga kami. Thank you, Lord, for you are our watcher, Kekuatan dan pertolongan kami our strength and our help. melebihi daripada apa yang kami pikirkan. Is higher than all of our thoughts.
Tidak ada satu pun yang boleh menyakiti kami tanpa seizin-Mu. Not even one can hurt us without your permission. Tuhan, terima kasih karena Engkaulah penjaga dan naungan kami. Thank you, Lord, for you are our defender and our shelter. Pada pagi ini sekali lagi kami datang kepadamu. This morning, once again, we would like to come before you. Kami mohon Engkau memberkati ibadah ini dari awal hingga ke akhirnya. We ask that you bless our service from beginning until the end. Berkati kami semua yang bersama-sama dalam ibadah ini. Bless all of us who are joining this service. Biar kami menikmati hadirat-Mu lewat pujian dan penyembahan. Let us feel your presence through our praise and worship. Ya Tuhan, kami siap meninggikan dan mengagungkan nama-Mu. And Lord, we are ready to lift your name high and glorify your name. Terima kasih Tuhan. Thank you, Lord. Segala pujian dan hormat adalah layak bagi-Mu. You are worthy, Lord, of all our praise and honor. Dalam nama Tuhan Yesus, In Jesus' name, kami berdoa. we pray. Amen. Amen. Haleluya. Adakah kita sudah siap untuk memuji Tuhan? Hallelujah. Are you ready to praise and worship God? Haleluya. Mari kita bangkit berdiri dan memuliakan Tuhan bersama-sama. Let us all stand and praise the Lord together. Haleluya. Mari kita semua bangkit berdiri bersama-sama. Haleluya. Sesungguhnya kasih setia Tuhan tidak pernah berubah. Dulu, sekarang, dan selama-lamanya. Mari kita
Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, truly how great are you, Lord. So great you are in our life. That you would pour out your love for us. So here we are, we want to lift our worship and praises unto you. For the Lord who has poured out his love and his life for us. Oh, we want to sing of your greatness forever, Lord Jesus. Beautiful this love, you would lay down your crown, surrender your throne in heaven, so I could be found. How awesome is this love that conquered the grave. Lord.
Jesus, that even through this online service, oh Lord, wherever we are able, Lord God, to live up our praises and worship unto you. Truly, your name is above all names, and you are greater than all things. And although we could not understand your ways, oh Lord Jesus, would you reveal to us, Lord God, as we hear from your word, oh Lord Jesus, we pray, Lord, that you give us revelation of how we should walk from now onwards, oh Lord. Hallelujah. So we give you all the praise and glory because we know, Lord God, that you are God in Emmanuel, a God that never leaves us. And we put our hope and our faith and our trust in you, our God Almighty. Hallelujah. Let's give another shout of praise unto him. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Glory be to you. Glory be to you. Haleluya. Hallelujah. Saya percaya saudara dan saudari sudah menikmati hadirat Tuhan sebentar tadi. I believe that we have all felt the presence of God. Pada pagi hari ini mari kita terus menyembah Tuhan lewat keuangan kita. This morning, let's continue to praise God through our offerings. Haleluya. Mari kita siapkan diri kita untuk memberi kepada Dia. Let's prepare our heart to give unto the Lord. Haleluya. Bapa di surga, terima kasih karena Engkau adalah Jehovah Jireh. Father in heaven, we thank you for you are Jehovah Jireh, Tuhan yang mencukupi dan memperlengkapi kami. the Lord that provides for us. Kami tidak kekurangan karena Engkau memberkati kami setiap hari. We will not be in need, for you bless us. Kami tidak memiliki segala kemewahan, tetapi kami memiliki semua yang kami perlukan. We do not have all the riches of the world, but we have all that we need. Makan, minum, pakaian, tempat tinggal, Our food, our clothes, and our shelter. kesehatan yang baik, Good health. kawan-kawan dan keluarga yang mengasihi kami. Friends and families that cares for us. Ajar kami untuk sentiasa mengucap syukur dalam segala perkara. Teach us, Lord, to continue to be grateful for all things. Terima kasih Tuhan, Thank you, Lord. dan Engkaulah yang memberi dan memberkati kehidupan kami. And Lord, you are the one who gives to us and bless our life. Terima kasih Tuhan, karena kami siap untuk memberi kepadamu dengan sukacita. Thank you, Lord, and we are ready, Lord, to give to you joyfully. Berkati pemberian kami dan segala usaha tangan kami. Bless our offerings and all of the works of our hands. Biar keuangan ini digunakan untuk kemuliaan dan memperluaskan lagi kerajaan-Mu. Let this money be used for your glory and be used for the expansion of your kingdom. Haleluya. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Saudara-saudari boleh memberi atas talian di nombor akaun gereja yang tertera di screen. Brother and sister, you may give your offering via online transfer to the account number presented on the screen. Selepas transaksi Anda berjaya, berikan juga resit Anda pada bendahari kita melalui WhatsApp pada nombor telefon yang tertera. After you have completed the transaction, please send the receipt to the church treasurer to the phone number provided. Terima kasih karena setia memberi. Thank you for faithfully giving. Berikut adalah beberapa pengumuman pada minggu ini. Sila beri perhatian. Up next is a few announcement for this week. Please do take note. There is a sound I love to hear. It's the sound of the Savior's robe as he walks into the room where people pray, where we hear praises, he hears faith. Awake my soul and sing his praise aloud, sing his praise aloud. Oh, awake my Pada pagi hari ini kita dilayani oleh pastor kita, This morning we will be served by our pastor, Pastor Matilda Mujim. Pastor Matilda Mujim.
Oleh itu tanpa membuang masa, kita menyerahkan masa ini kepada pastor. Therefore, without further ado, let's give this time to our Pastor Matilda. Shalom dan selamat pagi semua. Shalom and good morning, everyone. Kita sangat bersyukur kepada Tuhan untuk kesempatan di mana sekali lagi kita dapat mendengarkan firman Tuhan pada pagi hari ini. We are grateful for this opportunity the Lord has given us to listen to His Word. Minggu lalu kita telah mendengarkan firman Tuhan yang bertajuk berkongsi pelayanan. And last week we have heard of the sharing that is entitled Shared Ministry. Jumlah murid semakin bertambah dan pelayanan pun semakin meningkat. The number of disciples have been increasing and the need for ministry is increased. Ada di antara orang Yahudi yang berbahasa Yunani, mereka bersungut-sungut karena kebajikan para janda di kalangan mereka tidak terjaga. And there are complaints among the Hebraic Jews because their widows' needs were not taken care of. Ini membuatkan para rasul memilih 7 pelayan untuk melayani secara khusus untuk menangani kebajikan orang miskin dan para janda. This has led the apostles to choose 7 men who are to be responsible for the needs of the poor and widows. Mereka berkongsi pelayanan agar semuanya berjalan dengan baik. And the reason for this sharing this ministry is to ensure everything goes smooth. Melalui pelayanan mereka, firman Tuhan tersebar luas. And through this shared ministry, the word of God spread. Sehingga ramai orang menjadi percaya, termasuklah imam-imam orang Yahudi. Many believe, including the Jewish priests. Di antara ketujuh pelayanan itu yang terpilih adalah Stefanus. And Stephen was among the 7 chosen men. Dikatakan bahwa dia adalah seorang yang terkena penuh dengan Roh Kudus, hikmat, karunia dan kuasa. He was known to be filled with the Holy Spirit, wisdom, grace, and power. Dia mengerjakan mujizat-mujizat dan tanda-tanda di kalangan orang banyak. He performed miraculous signs among the people. Selain daripada seorang pengurus yang baik di dalam pelayanan, dia juga fasih bertutur dan mengenal firman Tuhan. Apart from being a good administrator of the ministry, he is also a fluent speaker and has a thorough knowledge of the Word of God, especially in the Old Testament. Satu hari dia bersoal jawab dengan orang Yahudi yang disebut Libertini. And one day he preached and argued with the synagogue of the freedmen. Sehingga mereka tidak sanggup melawan hikmat dan roh yang mendorong dia untuk berbicara. Until they could not stand up against his wisdom or the spirit by whom he spoke. Oleh sebab itu mereka menghasut beberapa orang untuk menyatakan tuduhan palsu terhadap dia. And thus they persuaded some men to falsely accuse him. Mereka bersama-sama dengan tua-tua dan ahli Taurat menangkap Stefanus dengan paksa dan menyeret serta menghadapkan dia ke mahkamah agama. And together with the elders and teachers of the law, they seized Stephen and brought him before the Sanhedrin. Dan Kisah Para Rasul pasal 6 ayat 15 mengatakan semua orang yang berada di mahkamah itu menatap wajah Stefanus dan mereka melihat wajah Stefanus seperti seorang malaikat. And in Acts chapter 6 verse 15 says, all who were sitting in the Sanhedrin looked intently at Stephen and saw that his face was like the face of an angel. Hari ini kita akan melihat Kisah Para Rasul pasal yang ke-7. Today we will look at Acts chapter 7. Dan saya memberikan tajuk pembelaan Stefanus. And I entitle my sermon today as Stephen's Defense. Stefanus berhadapan dengan Imam Caiaphas, imam yang sama yang mengadili Yesus. Stephen faced the high priest Caiaphas, who has also judged Jesus. Pasal 7 merupakan pasal yang panjang dan khotbah yang terpanjang dalam buku Kisah Para Rasul. Chapter 7 is a long speech and also the longest speech in Acts. Jika saya membaca keseluruhannya, saya akan mengambil masa yang panjang. It will take some time if I were to read the whole chapter. Jadi di dalam perkongsian saya akan merujuk kepada beberapa ayat. In my sharing, I will be referring to a couple of verses. Tapi sebelum itu, mari kita berdoa. But before that, let us pray. Bapa, terima kasih buat kesempatan di mana kami dapat mendengarkan firman-Mu. Father, thank you for this opportunity to listen to your word. Bukakanlah telinga kami agar kami dapat mendengarkan firman-Mu dengan jelas. Open our ears so that we can hear your word more clearly. Bukalah hati kami agar kami dapat memahami firman-Mu serta melakukannya. Open our hearts, Lord, so that we will able to understand your word and be doers of it. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. In Jesus' name we pray. Pasal ini dimulai dengan pertanyaan daripada imam besar. And this chapter starts with a question from the high priest. Benarkah demikian? Are these charges true? Stefanus,
Stephen, ceritakan, jelaskan, apakah tuduhan ini benar? tell me, are these charges true? Apakah tuduhan yang dilemparkan? And what are these charges? Kita merujuk kepada pasal yang ke-6 ayat yang ke-11, 13, dan 14. Let us refer to Acts chapter 6 verse 11, 13 to 14. Inilah tuduhan palsu yang dilemparkan kepada Stefanus. And these are the false charges thrown at him. Kami telah mendengarkan dia mengucapkan kata-kata hujat terhadap Musa dan Allah. We have heard Stephen speak words of blasphemy against Moses and against God. Ayat yang ke-13, lalu mereka memajukan saksi-saksi palsu yang berkata orang ini terus-menerus mengucapkan perkataan yang menghina tempat kudus dan hukum Taurat. They produced false witnesses who testified, "This fellow never stopped speaking against this holy place and against the law." Dan ayat 14 berkata, sebab kami telah mendengar dia mengatakan bahwa Yesus orang Nazaret itu akan merubuhkan tempat ini dan mengubah adat istiadat yang diwarisi oleh Musa kepada kita. For we have heard him say that this Jesus of Nazareth will destroy this place and change the customs Moses handed down to us. Jadi imam besar itu bertanya kepada Stefanus, And so the high priest asked Stephen, benarkah segala tuduhan ini? "Are all these charges true?" Sebenarnya imam besar memberikan peluang bagi Stefanus untuk membela dirinya terhadap semua tuduhan-tuduhan palsu yang dilemparkan kepadanya. Actually, the high priest gave this opportunity to Stephen to defend himself of all these charges. Tapi Stefanus menjawab dalam ayat yang kedua, dia katakan, hai saudara-saudara dan bapak-bapak, dengarkanlah. To this he replied, "Brothers and fathers, listen to me." Sebenarnya Stefanus sedang menarik perhatian mereka. He called for their attention. Stefanus tidak berniat untuk membela diri. And Stephen had no intentions of defending himself. Tapi dia mengambil kesempatan ini untuk menyatakan kebenaran tentang Allah, tentang Tuhan dengan cara yang mudah dipahami. He took this opportunity to proclaim God's truth in an easy manner. Dengan panjang lebar dia menarik perhatian mereka kepada sejarah orang-orang Israel dengan mengatakan dua fakta. With his long speech, he brought their attention to the Israelites' history and stated two important facts. Fakta yang pertama, The first fact, hadirat Tuhan itu tidak dibatasi oleh satu tempat ataupun lokasi. God's presence is not confined in one dwelling place or location. Tuhan tidak tinggal pada sesuatu tempat. He does not just stay in one place. So Stefanus bermula dengan pembelaannya bermula dengan Abraham. And so Stephen starts his defense with Abraham. Dalam ayat yang kedua dia berkata, In verse 2 he says, hai saudara-saudara dan bapak-bapak, dengarkanlah. Brothers and fathers, listen to me. Allah yang maha mulia telah menampakkan dirinya kepada bapa leluhur kita Abraham ketika ia masih di Mesopotamia sebelum ia menetap di Haran. The God of glory appeared to Abraham while he was still in Mesopotamia before he lived in Haran. Tuhan menampakkan diri kepada Abraham di Mesopotamia. And God appeared before Abraham in Mesopotamia, Tempat ini jauh daripada tanah Kanaan yang Tuhan telah janjikan. which is very far from Canaan land which God had promised. Tuhan menampakkan diri kepada Abraham sebelum adanya tanah Kanaan. He appeared before Abraham way before Canaan land existed, Sebelum adanya bait Allah. before the temple of God existed. Hadirat Tuhan menyertai Yusuf di Mesir ketika dia dijual oleh saudara-saudaranya sebagai hamba. God was with Joseph when his brothers sold him as a slave to Egypt. Tuhan melepaskan daripada segala penindasan. He rescued him from all his troubles. Ia memberikan hikmat dan kasih karunia ketika dia menghadap Firaun Raja Mesir. He gave Joseph wisdom, enabled him to gain favor in the eyes of Pharaoh, king of Egypt. Tuhan juga menyertai di dalam ayat yang ke-17 hingga ayat yang ke-22. Tuhan juga menyertai Musa pada awal pemulaan hidupnya. And in verse 17 to 22, it says that God was with Moses ever since the early years of his life. Apabila dia terpaksa dibuang, putri Firaun mengambil dan memeliharanya sebagai anaknya sendiri. And when he was forced to be thrown, Pharaoh's daughter cared for him as her own child.
Tuhan menampakkan diri kepada Musa di dalam api belukar yang menyala di padang gurun Sinai. God appeared before Moses in the flames of a burning bush in the desert in Mount Sinai. Kita melihat ini dalam ayat yang ke-30 hingga ayat yang ke-34. And we could see this in verse 30 to 34. Di mana Tuhan memperkenalkan dirinya kepada Musa. And where God introduced himself to Moses. Dia berkata, akulah Allah nenek moyangmu. He said, I am the God of your fathers. Allah Abraham, Allah Ishak, Allah Yakub. The God of Abraham, Isaac, and Jacob. Bukan saja Tuhan memperkenalkan dirinya. Not only God introduced himself. Dia berbicara kepada Musa. He spoke to Moses. Dia katakan di dalam ayat yang ke-34, 33 hingga ayat yang ke-34 dia berkata bahwa tanggalkanlah kasutmu dari kakimu. He said in verse 33 to 34, take off your sandals, for the place where you are standing is holy ground. Sebab di mana kamu berdiri itu adalah tanah yang kudus. For the place where you are standing is holy ground. Itu adalah padang gurun di Gunung Sinai. And this was in the desert of Mount Sinai. Nah, Tuhan berbicara kepadanya. And so God spoke to him. Aku telah memperhatikan segala kesengsaraan umatku di tanah Mesir. I have indeed seen the oppression of my people in Egypt. Aku mendengarkan keluh kesah mereka. I have heard their groaning. Dan aku telah turun dan melepaskan mereka. And have come down to set them free. Karena itu mari aku akan mengutus engkau ke Mesir. Now come, I will send you back to Egypt. Di sini Stefanus sekali lagi menekankan bahwa Tuhan menyatakan dirinya kepada Musa di padang gurun. And once again, Stephen emphasized that God appeared before Moses in the desert. Ini untuk supaya dia memberikan penekanan kepada jawabannya kepada Mahkamah Agama. And it is to further highlight to the first fact as a reply to the Sanhedrin. Bahwa hadirat Tuhan, that His presence, pekerjaan Tuhan, His work, tidak terbatas hanya di dalam bait Allah yang ada. Is not confined in the temple of God. Fakta yang kedua. Second fact. Orang-orang Israel selalu menolak nabi-nabi yang diutus sebelum ini. The people of Israel had always rejected the messengers of God. Mereka juga menolak Yesus. They also rejected Jesus. Orang Israel menolak Musa. The Israelites rejected Moses. Di dalam ayat yang ke-23 hingga ayat yang ke-29 kita melihat catatan ini. In verse 23 to 29, let us look at this description. Pada waktu Musa berumur 40 tahun, dia berkeinginan untuk mengunjungi saudara-saudaranya karena dia prihatin akan penganiayaan terhadap mereka. When he was 40 years old, he decided to visit his fellow Israelites. He saw them being mistreated by an Egyptian. Dia menolong saudaranya yang dianiaya oleh orang Mesir. He saw them being mistreated by an Egyptian. Sangkanya orang Israel akan mengerti bahwa Tuhan mengutus dia dan menyelamatkan mereka, tetapi mereka tidak mengerti. He thought that his own people would realize that God was using him to rescue them, but they did not. Apabila Musa memberikan pertolongan kepada saudara-saudaranya, when Moses offered deliverance to Israel, mereka menolak Musa dan berkata, they rejected Moses and said, siapa yang mengangkat engkau menjadi pemimpin dan hakim atas kami? Who made you ruler and judge over us? Apa yang Stefanus sedang katakan di sini? And what does Stephen say here? Stefanus mengatakan satu message yang sangat ringkas. And Stephen's message was simple. Kamu menolak Yesus yang lebih besar daripada Musa. You have rejected Jesus who is greater than Moses. Sama seperti kamu menolak Musa. And it is the same as how you rejected Moses. Kamu menolak Yesus bahwa dia tidak ada hak untuk menjadi pemimpin dan hakim atas kamu. You denied Jesus that he has no right to be a ruler and a judge over you. 40 tahun kemudian Tuhan menampakkan diri kepada Musa di padang gurun. And 40 years later, God appeared to Moses in the desert. Dan sekali lagi Tuhan mengutus dia untuk menyelamatkan orang-orang Israel. And once again, He sent him to
to deliver the Israelites, but still they rejected him. Tapi mereka menolak dia. But they rejected him. Dia yang memimpin mereka daripada tanah Mesir. He led them out of Egypt. Dia yang memimpin mereka dengan tanda-tanda dan mujizat And he led them with wonders and miraculous signs di Laut Merah, in the Red di Sea, padang in gurun. the desert. Tetapi mereka menolak dia. But they rejected him. Mereka menolak Musa yang menjadi pengantara bagi mereka di padang gurun di antara malaikat yang berfirman kepada mereka. And they rejected Moses, who was in the assembly in the desert with the angel who spoke to him on Mount Sinai. Dialah yang menerima firman Tuhan untuk disampaikan kepada mereka. He was the one to receive the living words to pass on to the Israelites, but still they refused him. Kemudian Stefanus mengatakan, tapi nenek moyang kita tidak taat kepadanya, malah menolak dia. But their forefathers had refused to obey him. Dan hati mereka mereka selalu memberontak dan mau kembali kepada tanah Mesir. And they had always longed in their hearts to go back to Egypt. Pada waktu Musa berada di Gunung Sinai, And when Moses was in Mount Sinai, mereka mendesak Harun untuk membuat Allah yang berjalan di depan mereka. they told Aaron to make gods who will go before them. Mereka mempersembahkan sebuah berhala, mereka meminta dia membuat sebuah berhala anak lembu, mempersembahkan persembahan dan bersuka cita di hadapan buatan tangan mereka. They made an idol in form of a calf, brought sacrifices to it, and held a celebration in honor of what they had made. Sebagai akibatnya Tuhan berpaling kepada mereka dan memberikan mereka beribadah kepada bala tentera di langit. And as a result, God turned away from them and gave them over to the worship of the heavenly bodies. Selama 40 tahun mereka menyembah berhala. And for 40 years they worship idols. Mereka mempersembahkan persembahan kepada Allah lain. They offered sacrifices to other gods. Mereka mengusung kemah Molek, bintang Rafan dan Valhalla. They lifted up the shrine of Molech and the statue of God of Rephaim. Dan mereka juga berada di dalam pembuangan. And they were sent to exile. Walaupun orang Israel menolak Tuhan, Even though the Israelites rejected God, tapi mereka masih ada kemah kesaksian di antara mereka ketika mereka berada di padang gurun. and they still had the tabernacle with them while they were in the desert. Dan kemudian selepas itu adanya bait suci yang dibina oleh Raja Salomo. And later on, there's a temple that is built by King Solomon. Walaupun dan Stefanus mengatakan walaupun nenek moyang mereka memiliki bait Allah, And even if their forefathers had the tabernacle, Salomo mendirikan rumah untuk Tuhan. and Solomon had built the temple of God, Ini tidak menghalang mereka untuk menolak Allah dan juru selamat yang Dia telah utus. it did not keep them from rejecting God and their messengers. Mereka menuduh Stefanus menghujat bait Allah. Stephen was accused of speaking against the Holy Spirit, holy place. Sebenarnya Stefanus tahu akan kepentingan bait Allah. He knew the importance of the holy place, Tetapi dia tidak harus lebih penting daripada Allah itu sendiri. but it should not be more important than God Himself. Stefanus menyadarkan mereka bahwa mereka mengagungkan bait Allah yang hanya bangunan sahaja. Stephen made them realize that they were glorifying the temple of God, which was only a building. Mereka menghadkan hadirat Tuhan dalam bangunan bait Allah saja. They tried to confine God within the temple. Tapi Tuhan tidak tinggal di dalam bangunan buatan tangan manusia. However, God does not dwell in houses made by men. Dia ada di mana-mana. He is everywhere. Kisah pasal 7 ayat yang ke-48 hingga ayat yang ke-50 berkata, And in Acts chapter 7 verse 48 till 50 says, tetapi yang maha tinggi tidak diam di dalam apa yang dibuat oleh tangan manusia. However, the Most High does not live in houses made by human hands. Seperti yang dikatakan oleh Nabi, langit adalah takhtaku dan bumi adalah tumpuan
kakiku. As the prophet says, heaven is my throne and the earth is my footstool. Rumah apakah yang kamu dirikan bagiku? Demikian firman Tuhan. What kind of house will you build for me, says the Lord? Tempat apakah yang akan menjadi perhentianku? Or where will my resting place be? Bukankah tanganku sendiri yang membuatkan semuanya itu? Is that not just my hands that made all of these? Saudara-saudariku, No, brothers and sisters, hadirat Tuhan itu tidak terbatas. God's presence is not confined. Dia bukan hanya tinggal di bait Allah, He does not only dwell in the temple, tetapi dia berdiam di dalam setiap orang yang membukakan hati kepadanya. but He also dwells in every person who opens their hearts to Him. Saya ingin mengakhiri perkongsian ini dengan sebuah cerita. I'd like to end my sermon today with a story. Ada seorang yang bernama Billy. There was once a man who was named Billy, Dia setiap hari dia pergi bekerja dengan berjalan kaki. and each day he would go to work by foot. Di dalam perjalanannya ke tempat kerja, And on his way to his workplace, dia selalu berhenti di sebuah gereja kecil di tepi jalan. he would stop by to a church by the roadside. Dia menolak pintu, He pushes the door, dia membukakan topinya, he takes off his hat, dan dia berlutut. and he kneels down. Dan dia berkata, "Selamat pagi Yesus, saya Billy. And he says, "Good morning, Jesus, I'm Billy. Aku datang bertemu dengan engkau pagi ini." I've come to check on you this morning." Lalu sebentar dia berlutut, kemudian dia meneruskan perjalanannya ke tempat kerja. And so he kneels down for a while and then continues his way to his workplace. Hari demi hari, bulan demi bulan, And day by day and months by months, sebelum dia pergi kerja, and before he goes to work, dia akan bersinggah di gereja kecil itu, he would stop by to that small church membuka pintu, to open up the door, menanggalkan topinya, take off his hat, dan dia berlutut dan berkata, and to kneel down and say, "Selamat pagi Yesus, "Good morning, Jesus. saya Billy. I'm Billy. Saya datang bertemu dengan engkau pagi ini." I've come to check on you this morning." Pada satu hari, And so one day, dia telah terlibat di dalam kemalangan di tempat pekerjaannya. and he was caught in an accident. Dan dia terpaksa dimasukkan di rumah sakit untuk dirawatan, And untuk mendapatkan rawatan. And he had to be hospitalized and to be treated. Di atas katil di awal pagi, And on his bed in the early morning, dia merasa sangat sedih. and he felt very sad. Dalam hatinya dia menangis And in his heart, he cried out karena dia tidak dapat singgah ke gereja, bangunan gerejaan kecil itu untuk berjumpa dengan Yesus. for he could not go to the small church to meet with Jesus. Di dalam kesedihannya di dalam kesedihan dan tangisan di dalam hatinya, And so the cry, and in his cries, dia terdengar pintunya diketuk lalu dibuka. and he heard his door was knocked and was opened. Di bilik dengan cahaya yang kecil, And in his room with a little light, dia melihat seorang lelaki berjubah putih he saw a man wearing white robes dengan senyuman yang lebar, and with a wide smile. dan dia berkata, And he said, "Selamat pagi Billy, "Good morning, Billy. aku Tuhan Yesus. I'm Jesus Christ. Aku datang bertemu dengan engkau pagi ini." I've come to check on you this morning." Billy merasa sangat gembira dan sangat teruja. And so Billy was very happy and very surprised Tuhan Yesus melawatku di saat aku terlantar sakit. that Jesus Christ visited me, checked on me when I fell sick. Dia merasa ada satu kedamaian dan sukacita yang seperti sungai yang mengalir di dalam hatinya. He felt overflowing peace in his heart. Saudara-saudaraku, Brothers and sisters, hadirat Tuhan tidak dibatasi oleh apa keadaan sekalipun. God's presence is not confined by any means. Dia berada di mana-mana saja. He is everywhere. Tuhan bukan saja melawatmu, And God does not just visit you, tapi dia berada bersama-sama dengan kamu di mana saja kamu berada. but He is with you wherever you are. Dia datang untuk menemukan kita pada saat yang paling terendah sekalipun di dalam hidup kita. He is there with you whenever we're at our lowest point of our life. Dia ada bersama dengan kita. He is with us.
untuk semua tempat yang ada, of all present places, untuk semua bangunan yang ada. of all buildings that are present. Dia memilih untuk berdiam di dalam kita. He chose to dwell within us. Rumah apakah yang kamu dirikan bagiku? What kind of house will you build for me? Tempat apakah yang menjadi perhentianku? Where will my resting place be? Mari kita berdoa. Let us pray. Tuhan, terima kasih buat belas kasihan-Mu atas kami. Lord Jesus, thank you for your mercy towards us. Engkau Tuhan yang maha mulia. You are glorious, Lord. Engkau memilih untuk kami menjadi bait kediaman-Mu. You chose us to be your dwelling place. Kami membukakan hati kami seluas-luasnya bagi-Mu. We open up our hearts widely for you, Lord. Kami rindu mengenal dan mengalami Engkau dengan lebih dalam lagi. We long to know you more and to experience you, Lord. Mengutamakan Engkau lebih dari segalanya. And to put you first over everything. Tolonglah kami untuk menyadari bahwa Engkau selalu berserta kami. You help us to realize that you are always with us. Engkau tidak pernah terbatas. And that you are never confined, Lord. Engkau tidak pernah membiarkan kami. And that you never leave us. Engkau tidak pernah meninggalkan kami. Nor forsake us. Hari ini, And today, bentuklah hati kami you mold our hearts supaya kami sentiasa taat dan hidup berkenaan kepadamu. so that we will continue to be faithful and to live pleasing to you, Lord. Hari-hari kami di hadapan kami serahkan ke dalam tangan-Mu. And we place our future into your hands. Kami memohon And we ask, Lord, untuk semua kami. that all of us, Biarlah kekuatan-Mu, that may your strength, damai sejahtera-Mu, your peace, sukacita-Mu your joy memenuhi hati kami continue to fill our hearts senantiasa forevermore. sampai selama-lamanya. Until forevermore, Lord. Dalam nama In Yesus Jesus' name, kami berdoa. we pray. Amin. Amen. Amin. Amen. Amin. Amen. Selamat berhujung minggu. Have a great weekend. Tuhan memberkati. God bless you. Amin. Amen. Saya percaya Anda diberkati dengan firman Tuhan yang sudah kita dengar sebentar tadi. I believe that we have all been blessed by the word of God. Biarlah kita terus giat di dalam iman kita, Let's continue to work on our faith. tetap setia sekalipun mengalami tentangan dalam kehidupan kita sebagai orang-orang yang percaya kepadanya. Continue to stay faithful despite all of the challenges that we face as the believer of God. Amin. Amen. Kita telah berada di hujung ibadah ini. We are now at the end of our service. Jumpa Anda di ibadah online minggu hadapan. See you in the online service next week. Sekali lagi kami mengucapkan terima kasih karena bersama-sama dengan kami dalam ibadah ini. Once again, we thank you for your presence with us in this online service. Selamat berhujung minggu dan Tuhan memberkati. Happy weekend and God bless. Amen. Amen.